Acroflex, smooth, steady, like a wave rolling in. Gap after gap, completely closed. Just take a look how precisely he did the job. Well done. Now for the test, water poured right over the roof and nothing. Not a single drop inside. Leak fixed, problem gone. 마을에서는 가진 것이 많지 않았지만 플라스틱 병과 상상력은 있었습니다. 자르고 말고 고정하고 병 하나하나가 유용한 것으로 다시 태어났죠. 어린 시절처럼 쓰레기를 경이로 바꾸던 때처럼요. 13개의 조각이 모여 집에서 만든 지붕 타일이 되어 튼튼하면서도 단순했습니다. 병 하나씩 스테이플러로 고정하고 정성스럽게 겹겹이 쌓았습니다. 겹쳐진 조각은 진짜 타일처럼 보입니다. 깔끔하고 견고하며 놀랍도록 우아하죠. 마음을 담아 만든 것, 우리가 예전에 하던 방식 그대로입니다. 벽시는 돈이 아니라